Miski mikuna wasi. La casa donde se come rico. Miski mikuy. Rica comida. Chuñu lawa, miski paqniyuq, wiksanniyuq, chunchulsapa mutichantin. Sopa de chuno con bastante tripa delicioso, con su panza y su motecito. Kuskuchupi, aychasapa, yuyusapa, uchuchayuq. Sopa de morón con bastante carne y verdura, más su ajicito. Saqta labanusmanta chuñuyuq kamchachantin. Segundo preparado con col del campo y con su canchita. Yaku timpu, pacha salviayuq, muñachayuq, sidrunniyuq, saramanta tantachantin. Matecito de salvia, muña, cedrón y su pancito de maíz.